Yurika mah bau tai. Aku juga di sekolah suka sering dibenci sama teman-teman dan dibully. Oh, dibully kenapa? Aku lagi diam, terus teman-teman aku bilang Yurika mah bau tai. 4 sendok Yurika mah bau tai. 2 sendok tepung terigu. Bulatkan. Tambahkan daun bawang. Rebus di air mendidih. Siap disajikan dengan kuah kacang. Tambahkan kecap dan saus, makin nikmat rasanya.